Kudungma salro mo yang kaisa kok joto ba share khaine mo jongmani but one shoka khaya der chano nai eba no tinike tongmalia ma khaika mo hai situation phai thanga saya sok tongmalia gobangma rechap korong rok rechapmung sui korong rok rechapmung no hamjaknai rok chini rechapmung kok borok rechapmung no tebra ni rechapmung no fuari tongo saka kusuko tisai tongo ke aboni bising koekta rechapmung rok gobang kuk rechapmung no tabo amo haike nugui tongo je belake rechapmung ni Kokthaio eba lyrics belake slang words so use khaine rechapmung rochaplai tongo abo bahai ke sini society o hamya impact lai abo borok saimi angui de suitong abo sia but kisa all jinis no kisa correction khaike chanai lyrics rok correction khaike chanai tamni ke slang words nongkha kun jaga phana jai abo na kok haino kok sai tong pro na suithene na rechap thene slang words abo kaisa disrespect khaimani je kuno jinis no ke rechapmung no disrespect khaima haima tongjago amo hai slang words bai rechapmung rok sanamjak hangke ingkai abo bade bo slang words rechapmung abo gobangma sarai rok tongo jaita bujia phanung mana awards no phiani ni rechapmung no khana thokjagai bo o slang words soho no o rechapmung no rechabai mano ba o slang words use khaijak rechapmung no mo sai stage ro perform khaima no bunugui bo tongo inke abo kaisa tamjan hai feelongo je sarai rok trai basa basa ke stage ro perform khai tongo kaisa rechapmung a jaga emon emon Kokthaio tongo jeta khana to gya Kokthaio jeta mane एकदम कक sitra Kokthaio rok amo hai Kokthaio bai rechapmung rok no sarai chikon stage perform khaijak no ke mar khana bakha tongthogyang go tibra hasteo to rechapmung mosamung khai tongnai hamsakai tongnai bas obno tui tongnai rok no gobangma tibra sa chin tibra hasteni lukorok follow khaio borong no ko influence ong ke nong borong no tam influence khai tong non ni fan following no tam nong tam kaham phurungoi tong tam pisari tong tam no phurungoi tong abo matter khaio no goi boi tam kaham surungnai abo no sakang jongma nai tam ni ke no hamjago mane ni joto tongmung chamung ni rechapmung through tui no hamjago ke ni rechapmung no boi follow khainai so nong abo no kisa manai nai je nong society no tamo ya phari tong no follow khainai ni fan following no nong tamo phurungoi tong tamo influence khai tong abo ni rechapmung hoite ni rechapmung lyrics hoite aro joto nukjago kai so chung abo no maintain khainai ma surunglai nai baksa borok wansukna omo hai rechapmung rechapkhe omo hai type ni music video karikhe omo hai type ni lyrics o sikangkhe views gobang mano fan following mano hane hoito views gobang phai phanu mannai nin thane tamningke omo hai Kokthaio bai rechap khoroksa omo hai rechap khable omo hai rechap jakble ni ne abo jotono share khailai ong ka nailai o ta o sabo tamo kok sitra bai rechap khapun kok mane kaisa bo borok awai angin thango share khailayo hamya jinis no bor ajkal hamya jinis no beshi share khailay ambare hoito abo views phaino mano but nong borok no tamo influence khaitong abo matter khayo nong kaham influence khaigangke nin thane kaham respect manai nong kaham respect earn khainai abo matter khayo so chung jotono surunglaine a jinis no maintain khainani ingkai ang bu surungoi tongo kebo hasaka phaika motro no surungya so jotono salai nuglai aiken surunglaine abo no koimung tongnai chung abo no